Awak mangaji iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Baa mangko dikaji iduik ka mati, karano kito ka mati. Kalau nan iduik ko ndak paralu na dikaji lai, sabab alah tajadi. Nan kito pikian kini ka mati ko, ka mati. Sudah iduik ko ado mati. Mati ko ndak bisa dipraktekkan bagai dah. Indak ado carito diulang. Indak ado dicubo-cubo. Indak lo panah awak doh mancubo. Jadi langsuang tap, abih. Oh, indak tapek nan partamo ko diulang lah baliak. Ndak ado carito. Kok kapia lalue sakatiko tu, kaka dalam narako jahanam, bata sahadaik, bata Islam, bata sumbayang. Karano sering kito mambaco, "La haula wala quwwata illa billah." Tidak ada daya dan upaya kecuali dengan izin Allah. Bakato sakalimah ndak pandai, kalau ndak dengan kalam Allah. Manggarik ndak ka bisa, kalau ndak dengan kudrat Allah. Jadi, seluruh gerak-gerik kita, semuanya adalah izin Allah. La taharraka syai'un illa biiznillah. Tidak bergerak suatu jua tanpa dengan izin Allah. Jadi, seluruhnyo Allah yang mambari izin. Kemudian, salawat dan salam kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kito yang kito banggakan, bahwasonyo kito bisa manjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang sangaik mulia, Nabi yang sangat sayang kapado umat. Sahinggo dek kasayangan Nabi, pernah tibo malaikat maut ka Nabi, dicubokan sakik mati umat ka Nabi. Setelah itu, Nabi disembuhkan kembali. Lah sehat Nabi, batanyo Nabi ka malaikat Izrail, "Ya Izrail, seperti iko ko nanti angkau mancabuik nyawa umat aku?" Oi, ko lah basanang-sanang angkau, ya Muhammad. Lah bauruik-uruik, lah bahambuih-hambuih. Lah paliang sanang ko. Iko nan sanang ko, Izrail. Yo. Jangankan labiah daripado iko. Bantuak iko sajo sakiknyo, ya Izrail, mungkin umat aku ndak ka doh masuak sarugo. Jankan labiah dari iko, iko ko sajo bantuak sakiknyo, mungkin umat aku ndak ado paunyi sarugo lah. Jadi, baa lai Muhammad, ambo mintak ka engkau, ya Izrail, tolong kumpuan sakik mati umatku di dunia, berikan kepadaku sekarang ini, biar aku yang tanggung, supaya mereka semuanya masuk ke dalam surga. Cubo bayangkan, ibu bapak, kesayangan Nabi kapado awak. Bialah sakiknyo tahan, supayo awak masuak sarugo. Ndak sayang Nabi gati tu? Iyo sayang. Sampai di ma pulo sayang kito kapado Nabi? Paralu awak banyak-banyak berselawat kapado baliau. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan di hari kiamat nanti, kito ditunggu dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Ibu bapak rahimakumullah, di dalam kito hidup dan kehidupan, mulai daripado roh ditiupkan ka dalam tubuah bayi dalam kandungan, di sinan kito lah mulai batimbang janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahia kito ka bumi, mambawa amanah, janji dengan Allah, yaitunyo mangaku batuhan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangaku batuhan kapado Allah, mangaku sujud kapado Allah, kini kito lah iduik, namuah manapeki janji. Kalau kito ndak namuah sujud kapado Allah, indak baribadah kapado Allah, bararti kito ingkar janji. Kalau kito ingkar janji, bararti awak namuah ndak patuah ka Allah. Kalau ndak patuah ka Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika kamu bersyukur akan nikmat-Ku, Aku tambah, tapi kalau ingkar, ingat, siksa-Ku amat pedih. Jadi, kok maraso sakik di narako tu bisuak, indak bisa malapor lai, Bu, karano Allah lah mangecek di ateh dunia ko, azab-Ku sangaik padiah. Kalau di ateh dunia ko sakik, ujuangnyo mati, abih. Kalau di akhirat sakik, ndak ado baujuang doh. Ndak ado pakai mati. Walaupun lah bapisah sakalian tubuah, lah ancua luluah sakalian anggoto badan, nan mati ndak namuah. Ah, cubo bayangkan. Cubo bayangkan. Iko nanti di ari kiamat. Awak mangaji iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Baa mangko dikaji iduik ka mati, karano kito ka mati. Kalau nan iduik ko ndak paralu na dikaji lai, sabab alah tajadi. Nan kito pikian kini ka mati ko, ka mati. Sudah iduik ko ado mati. Mati ko ndak bisa dipraktekkan bagai doh. Indak ado carito diulang. Indak ado dicubo-cubo. Indak lo panah awak doh mancubo. Jadi langsuang tap, abih. Oh, indak tapek nan partamo ko diulang lah baliak. Ndak ado carito. Kok kapia lalu sakatiko tu, kaka dalam narako jahanam, bata sahadaik, bata Islam, bata sumbayang. Kok lai jo Allah pulang sakatiko itu, sananglah kito santoso diri sarugo nan kito uni. Itu mangkonyo awak mangaji. Tu mangko awak mangaji. Lah, baa mangko sampai seorang calon bupati miliaran pitih bahabihan alun tantu jadi bupati lai? Kan iyo ndak? Calon gubernur puluahan miliar pitih diabihkan, alun tantu jadi gubernur lai. Baa mangko calon mati lah pasti. Banyak juo urang nan anggan berinfak, bersedekah, bersiap untuak mati. Itulah jaleh. Sia nan indak jaleh ka mati siko? Cubo tunjuak tangan. Nan ambo indak ka mati doh, tunjuak tangan. Ha? Kalau ado mangecekkan indak ka mati, barati urang ko malawan firman Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa marasoi mati. Karano itulah, mako kito cari kajinyo, baa awak di ateh dunia ko jo la ilaha illallah, bapulang nanti dengan la ilaha illallah. Kalau urang punyo tibo manjapuik, urang mananam tibo mancabuik, insya Allah, salamaik kito kumbali kapado Allah. Jadi, baa, sabalun kito diinnalillahkan dek urang, tolong innalillahan diri awak kini dulu. Pulangan diri awak dahulu kini. Kalau lah pulang, insya Allah, malaikat mauik datang mambaco, "Salamun alaikum, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun." Salamaik kamu, masuaklah kamu ka dalam sarugo dengan apo yang kamu amalkan. Dahulu angkau jo la ilaha illallah, kini pulanglah ka sarugo dengan la ilaha illallah. Tu karajo malaikat mauik. Ndak sato mancabuik nyawa, ndak. Batua, urang lah tibo sabalun dijapuik. Alah datang sabalun diimbau. Ah, nan ka dijapuik dek malaikat mauik ni. Nyo urang nan ka dijapuik ko, dihimbau ndak namuah tibo, dipanggia ndak amuah datang. Ari patang matahari turun, awan ibaraik marasago, malam ndak tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek pamito, umua lah tibo di jangkoan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tapek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabikah. Badorong aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo kapan nan pakuburan, tagolek di liang lahat, ka tanah sapakapa dipakalang, diapik papan nan salai, badoro tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manjalik jiluang itam, doa dibaco pangabisan. Lampia tapuruak matoari, nan inyo alunnyo pulang ka Allah ni. Alunnyo takana diri lai. Kalau sampai aja sampai bilangan sudah, iko urang nan ka dijapuik dek malaikat Izrail. Kalau Izrail nan ka maegang, lebih sakik daripado kambiang iduik dikupeh kuliknyo 70 kali kupeh. Sabab nan nyawa ko ndak inyo punyo lah. Tibo di ubun-ubun, ubun-ubunnyo sentaan. Tibo di kaki, di kakinyo egang. Tibo di talingo, talingonyo sentaan. Tibo di pusek, puseknyo puta. Mano katuju dek inyo nyo? Sabab nan roh ko ndak malaikat mauik tu punyo dah. Jadi, malaikat Izrail ko ka manjapuik manusia nan indak amuah pulang. Tapi, alun tibo malaikat, lah dulu tibo di rumah daripado malaikat bah. Alun diimbau, inyo lah tibo, alun dijapuik, inyo lah datang. Jadi, manga karajo malaikat ko lai, "Salamun alaikum, udkhul jannata bima kuntum ta'malun." Masuaklah kamu ka dalam sarugo dengan apo yang kamu amalkan. Lah tibo maso katiko Allah langsuang mamanggia, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Hoi jiwa yang tanang, kumbalilah kamu kepada Tuhanmu, hal kadar rida lagi diri. masuklah kamu ke dalam golongan hamba-Ku, dan masuklah kamu ke dalam sorga-Ku. Dicalian gambar sarugo dek Allah, sadang manonton rancak sarugo, di situ masonyo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ako nan kito cari samaso kito iduik di ateh dunia ko. Lah, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang, badiri kito dalam kalimah la ilaha illallah. Iko. Jadi, di awak wajib mangatahui bagi urang tarikat itu limo parkaro. Nan partamo, jangan diiktikadkan jadi a'yan sabitah, karano zat Allah daripado zat Allah. Jadi, nan manjadi tubuah aluih ko, jan diiktikadkan daripado zat Allah. Jadi, tubuah nan aluih ko banyo dibuek zat Allah, bukan daripado zat Allah. Ako tolong ati-ati awak. Di siko banyak urang sasek. Kalau sampai tubuah anak aluih ko diiktikadkan daripado zat Allah, bararti urang ko kafir. Kalau sampai inyo kurah di iye, atu mako bisa inyo manjadi Tuhan. Ako sasek, tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali Nur Muhammad, Nur Muhammad ko dari zat Allah. Bararti ilang Muhammad, tingga Tuhan jo lai. Tu mako sampai inyo Tuhankan dirinyo. Sia ko? Tuhan. Tu sasek. Tapi banyak a'yan sabitah ko dibuek dek zat Allah, bukan dari zat Allah. Kalau dari zat Allah, bararti baranak Tuhan. Mana a'yan sabitah? Kafir. Na'udzubillahi minha. Balinduang kito dengan Allah. Jadi, a'yan sabitah ko dibuek dek zat Allah, bukan dari zat Allah. Tu ciek. Nan kaduo, jangan diiktikadkan jadi a'yan sabitah itu dengan sendirinyo. Baa mangko sampai wak di tubuah nan aluih? Baa mangko tibo di sabana diri? Nan sabana diri tu sorang ajo jadi kafir. A'yan sabitah, tubuah nan aluih, atau tubuah nan batin, tampek tajali sifat zat yang bernamo Allah, itu bukan sandirinyo, tapi dibuek mangko ka jadi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kamu, Allah pulo yang menjadikan karajo kamu. Jadi, karajo awak ko, Allah pulo nan mambuek. Nan awak, Allah nan mambuek. Atu mangko ado kajinyo, zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito, asma pado Allah, tubuah nan aluih pado kito, af'al pado Allah, tubuah nan kasa pado kito. Jadi, tubuah nan kasa ko, af'al Allah Ta'ala. Allah manjadikan kamu, Allah pulo nan mambuek karajo kamu. Jadi, nan manjadikan awak Allah, nan mambuek karajo awak ko Allah pulo. Jadi, makhluk ko baa, indak babakeh makhluk di ateh dunia ko dah. Itu duo. Nan katigo, jangan diiktikadkan jadi a'yan sabitah karano Allah bagi Allah. Kalau bagi Allah, bararti kalau ndak ado a'yan sabitah tu, kurang ketuhanan Allah tu. Salah. A'yan sabitah konyo yang ingin kepada Allah, bukan Allah itu ingin kepada a'yan sabitah. A'yan sabitah handak Allah, bukan Allah handak a'yan sabitah. Jadi, kecek tubuah nan aluih ko bagi Allah, bamanfaat nan dek Allah. Ndak, kito yang bamanfaat kapado Allah, bukan Allah tu yang bermanfaat kapado kito. Atau tolong. Kemudian yang kaampek, jangan diiktikadkan jadi a'yan sabitah itu karano kudarat yang bacarai daripado Allah. Kudarat Allah, Allah pulo. Kudarat a'yan sabitah ciek lo. Jangan seperti itu. Kalau sampai ini terjadi, iko adalah kafir. Yang terakhir, jangan iktikadkan jadi a'yan sabitah itu karano kudarat yang bahukum. jagat Allah. Mukasuik babagi kudaraik Allah jo Ayah Sabitah ko. Saparo Allah nan punyo, saparo Ayah Sabitah. Jangan seperti itu. Banyak. Awak lah mangaji tadi, kudrat Allah, kudrat kami, kudrat Allah sandirinyo, iradat Allah, iradat kami, iradat Allah. Ndak ado nan punyo awak lah. Ndak ado nan punyo awak. Ndak ado nan babuang. Allah sadoe. Iyo toh? Barang siapo yang mengiktikadkan jadi A'yan Sabitah itu daripado salah satu nan limo tadi, mako urang itu menjadi kafir. Tapi baa dek awaknyo, wajib kito iktikadkan jadi Ayah Sabitah itu karano mambari bekas kudarat dan iradat sajo. Baa mangko sampai mangarik karano manjadi bakeh kudaraik? Baa mangko bisa awak mandanga babakeh kudaraik, samak namuah mandanga awak? Dek karano bekas kudrat dan iradat Allah sajo, ndak ado nan lain. Jadi Ayah Sabitah karano bekas kudrat dan iradat. Jadi alam karano bekas kudrat dan iradat. Kudrat kuaso, iradat bakahandak. Bakahandak Allah kapado kuaso e. Kuaso Allah dengan kun fayakun, babakeh kun fayakun ko, jadi alam ko tadi. Itu artinyo tu. Nah, jadi dek awak indak banyak nan ka dibaco, itu paralu dek awak adolah mangaji. Banyak manusia ko kapia karano indak mangaji. Ado pulo mangaji, kalau ndak jaleh mursyidnyo, bisa juo manjadi fasik atau kafir. Lah, sabab mangaji pakaro ketuhanan ko, ibu bapak rahimakumullah, dikecek sanang sarik, dikecek sarik sanang. Baa sanang e, sadang nan jauah lai tahu awak, apo lagi nan dakek. Dima wujuik diri, di sinan ado Allah. Baa dakek e, dakek ndak bersentuh, jauah ndak baantaro. Barati baa, dima Muhammad di situ Allah, tapi bukan Muhammad itu Allah. Dima awak sinan Allah, tapi bukan nan awak ko Allah. Baa nan Allah maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian runggo, dakek ndak bersentuh, jauah ndak baantaro. Tu, kok sulik dibaco sulik? Karano Allah tu laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Indak ado seumpamo Allah, nan tiado sasuatu pun juo. Indak barupo, indak batampan, kalamnyo indak bahuruf, indak basuaro. Tapi nan jaleh, awak disuruah dek Allah, "Carilah Aku, mencari Aku dengan Aku." Kalau tanpa Aku dengan Aku, tidak mengetahui siapa Aku. "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Siapo kenal akan dirinyo, mako sungguahnyo orang itu kenal akan Tuhannyo. Kok lah kenal kito akan Tuhan, tolong lupoan diri awak. Baa mangko dilupoan, jan-jan diri ko beko manjadi Tuhan. Sabab diri ko sabuah jalan untuak kapado Tuhan, bukan diri ko nan Tuhan. Tu ati-ati awak. Tolong dipilah-pilah. Ha, jan beko dek lah dakek dengan Allah, satiok batanyo lai nyo lo Tuhan baganti lo sumbayang. Kecek sumbayang ko duduak tagak jo alun tu lai. Sumbayang dipiciang jo mato sudah tando dakek jo Tuhan. Tu ndak sumbayang namo e tu doh tu. Mamiciang mato namo e tu. Nan sumbayang ko baa? Al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Wudu anak kunci solat, solat anak kunci sarugo. Baistinja awak daulu, bauduak awak, jalehan apo sumbayang wak kini, dan salamaikkan bara rakaatnyo. Di dalam solat tu beko, ko kito ambiak ma'rifatul ma'budi qablal ibadah, fazalika hakikatu makna sahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi sahadah, kalimah la ilaha illallah. Ah, itu. Tahu awak? Kemudian di dalam itu, mangko kito mempunyai martabat. Ado namonyo makrifat, ado namonyo mahabbah, ado namonyo musyahadah, ado namonyo muraqabah. Makrifat, kenal kito dengan Allah. Zikirnyo la ilaha illallah. Indak ado Tuhan nan disambah dengan sabananyo, melainkan Allah. Indak maujud a'yan karajiah, indak pulo a'yan sabitah. Baa indaknyo hiduik, indak ado berilmu, indak ado bakudarat, indak ado bairadat, indak ado mandanga, indak ado maliek, indak ado bakato, indak ado bapangana, malainkan dengan Allah samato-mato. La ilaha illallah. Allah. Makrifat. Kemudian mahabbah, rindu kepada Allah, zikirnyo zikir roh, yaitunyo Allah, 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 Allah. Dibaco tu, Allah, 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 Allah. Sasuaikan dengan angok kalua masuak ko. Allah, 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 Allah. Tambah lamo, tambah diresek ka dalam. Allah, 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 Allah. Sampai tibo ka alamat. Dari dima rasio tu datangnyo? Allah, Allah, Allah. Samakin kuat kito mambaco Allah, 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 taraso rindu kapado Allah. Taraso rindu. Rindu kapado Allah tu yang dikatokan mahabbah. Mahabbah. Yang mahabbah ko ado seorang ulama, Umi Rabi'atul Adawiyah. Baliau seorang ulama sufi, tingkatannyo mahabbah. Inyo beribadah kepada Allah. "Ya Allah, saya beribadah semata-mata karena Engkau. Andaikan saya beribadah karena sorga, jangan masukkan saya ke dalam sorga. Andaikan saya beribadah karena takut dari neraka, silakan masukkan saya ke dalam neraka. Tapi saya beribadah semata-mata karena Engkau, ya Allah." Itu Umi Rabi'atul Adawiyah. Baliau ulama sufi, solat rakaatnyo banyak sahari, satiok malam. Kenapa? Karena baliau rindu kepada Allah. Allah, Allah, Allah. Jadi urang rindu ko ndak taraso latiah sumbayang doh. Sabab rindu ko ndak mau lapeh doh. Sedangkan dengan makhluk awak rindu, ingin awak ka basuo capek. Kan iyo ndak? Apolagi kapado Allah nan mambuek makhluk. Allah yang manjadikan makhluk. Kerinduan tu ndak pernah lapeh doh. Kalau jo makhluk tu bisa lapeh, basobok dengan urang nan dirinduan ko nampak barupo batampan, lapeh. Kalau di Allah ndak, semakin basuo semakin rindu. Semakin bertemu semakin rindu. Sebab zat Allah tidak berupo, indak batampan. Ah, kalau jo makhluk baa, lepas kerinduan setelah bertemu. Kalau dengan Allah, semakin bertemu semakin rindu. Semakin kuat manyabuik Allah, semakin rindu dengan Allah. Allah, Allah, Allah. Itu adalah mahabbah. Sehingga Umi Rabi'ah ko, baliau kan gadis. Datang buya 10. Buya nan 10 ko, bujang ka-10 ko. Umi Rabi'ah, cubolah piliah ma nan katuju kami, calon suami angkau. Kami buya ko ka-10. Dikecek Umi Rabi'atul Adawiyah, di antaro buya nan 10 ko, sia nan paliang alim? Ditunjuak dek urang Buya Hasan Basri. Ado Hasan Basri namo siko ka? Jadi tanyo lo ka inyo, nah itu Hasan e dah. Ko Buya Hasan Basri, Zaman Umi Rabiatul Adawiyah. Ah, ditunjuak dek urang Buya ko. Iko Buya yang paliang alim. Iyo, batanyo ambo dulu, Buya. Kok lai dapek dek Buya nan ambo tanyo ko nikah kito? Atun, tigo partanyaan ambo. Yang partamo, sakatiko ambo mati, taraso dek ambo sakik mati atau indak? Nan kaduo, masuak kubua, dapek dek ambo partanyaan Mungkar Nangkir tun atau indak? Nan katigo, di ari kiamat, masuak sarugo ambo atau masuak narako? Anu kecek Buya ko, pulang je lah kito lai, ceh. Karajo Tuhan nan ditanyo ne ka awak, di ma lo ka dapek awak, ceh. Awak iduik baru di ateh dunia ko, ka mati bisuak, ma ka tahu awak. Kini pulang je lah lai, ceh. Pulang je lah. Nan 10 ko. Babarapo hari kemudian, Buya Hasan Basri tu jo nan datang sorang lai. Ha, ko sorang ko lai ko. Kok sagan Umi Rabiah manarimo awak di muko kawan, kini awak jo lai. Iyo, awak manjadi buya, manga lah datang-datang lo ka urang. Mamanuang-manuang jo lah awak, awak buya mah. Ai, ko bara padiah cinta ditolak. Kan itu ah. Ambo dulu tu mako maleh ambo tibo-tibo jo ka urang. Beko ditulak, beko ibo ati awak. Ah, kan itu ah. Awak kebetulan je dulu tu nyo. Awak katuju rumah amuah lo. Ah, tu mako jadi. Ko pakai datang-datang je dulu. Ah, lah ragu agaknyo. Jadi, iyolah. Tibo Buya Hasan Basri ko. Umi Rabiah, kok sagan Umi manarimo awak di muko kawan patang, muko mah awak jo tibo sorang kini lai. Ah, kiro-kiro. Agalak Umi Rabiah ko. Batanyo ambo ka Buya dulu. Apo tu? Bara aka laki-laki, bara nafsu laki-laki. Bara lo aka padusi, bara nafsu padusi. Cubo jawab. Ah, galak Buya Hasan Basri ko. Ko iko ko amuah ko, ceh. Raso-raso ka barapek tu ah. Sabab iko palajaran kalas satu ko, ceh. Samangat manjawab. Kalau laki-laki akanyo sambilan, napasu ciek, barati sambilan nan mangabek, ciek nan dikabek. Kalau nan padusi nafsunyo nan sambilan, aka ciek, barati sambilan nan dikabek, ciek pangabek. Oh, barati nan laki-laki tu pangabek sambilan dek iyo, Buya? Iyo. Ciek nan dikabek? Iyo. Kalau nan padusi, oh, nan dikabek sambilan, pangabek ciek. Oh, takah tu, Buya? Iyo. Ambo sambilan ambo kabek karano ambo padusi. Ciek pangabeknyo, tanang-tanang jo ambo duduak di siko nyo. Samantaro Buya lai sambilan pangabek, ciek nan dikabeknyo, hujuah hanja jo sajak patang ndak babini yo karajo. Kasudahan, mambalakang jo Buya ko nyo bae lari baganti babini gai je. Sainggo sampai mati Buya Hasan Basri ko mati bujang. Mati bujang. Dek karano baa? Baa kecek urang kini namo frustasi. Ha. Iyo awak Buya tibo-tibo lo ka urang. Kalau Buya ko duduak aje je, insya Allah tu ado jo rasaki tibo tu je. Ko indak. Ako kalabiahan Umi Rabiah. Basuami Umi Rabiatul Adawiyah ko lai. Sia suaminyo? Ko sejarah. Ado suatu kampuang, Buya Hasan Basri ko ka pai bacaramah di masajik. Jadi, pangurus masjid mancari jamaah, maumumkan, "Datanglah ka masjid, Buya Gadang beko malam ka tibo." Sainggo pailah pangurus, ke rumah seorang pemuda, pemuda ko bajudi kuaik, maliang rajin, barampok tiok sabanta, parangai nan buruak-buruak itu karajonyo, nan pemuda ko. Namonyo Utbatul Ghulam. Sia namonyo? Utbatul Ghulam. Tibo pangurus ka ikin, Utbatul Ghulam, awak beko malam ka mangaji ko di musajik. Buya Gadang, Buya Hasan Basri, pancaramah e, nan Buya Karamatun, a nan kecek Utbatul Ghulam. Ambo amuah pai nyo, tapi malu. Kok digalak-galakan e dek urang beko di surau tu. Kok mangecek urang beko, kok ka maliang manga ka ateh musajik. Kok itu kecek urang beko. Lai ndak salah ko. Tu ciek. Nan kaduo, salah e kok pai ambo, nan buya tu parangai ambo jo beko nan disabuik e salahnyo. Samantaro karajo ambo nan buruak saluruahnyo lah ambo karajoan. Kini takah tu lah Utbah. Kalau malu angkau dicaliak dek urang banyak, kami japuik angkau kamari, kami bao kain saruang, kami kabek kain saruang tu sakuduang, manggiang ka ujuang, kami masuakan angkau ka dalam, kami handuakan. Kan ndak nampak dek urang tu doh, nan pokok masjid panuah. Kok lai takah tu ndak jadi masalah doh. Alai namuah ambo tu mah, nan pokok ndak nampak dek urang. Jadi, lah tibo malam, masarakaik baduyun-duyun datang. Iyo Buya Hasan Basri lah pancaramah e. Takah ko Buya ko, ha, ditolak di Umi Rabiatul Adawiyah. Cubo bayangkan. Ka karamaik e Buya ko lah bisa sumbayang di ateh aia gai. Ha. Urang mandanga kaba Buya ko datang, sasakik-sakik tu inyo siang, cegak malam, ka pai mangaji dek mandanga Buya ko. Tu kasantiangan e. Jauah beda e jo Buya Jali Sarana. Kalau Buya Jali Sarana, sacegak-cegak tu urang siang, sakik jo malam. Dek Buya Jali Sarana tibo. Datanglah ka surau jo, awak sakik je. Padahal siang tadi duo sia makan e. Ah, tapi dek tibo anyo Buya Jali Sarana, aman dingin jo badan e malam tu. Ndak ajan datang ka surau. Karano nan didanga e siang, Buya Jali Sarana. Tapi kalau Buya Hasan Basri ko, lah sakik siang, cegak malam, dek nan ndak basobok jo Buya tu. Tu ka karamaian baliau. Jauah tingga awak. Jadi, urang lah basamo-samo, tibolah panguruih manjapuik Utbatul Ghulam. Bakabek kain saruang ujuang e, bamasuakan ka dalam, babao ka musajik. Tibo di dakek pintu masuak, urang tacangang. Sia lo lah nan tibo ko? Dikecek Buya tibo mandok-andok, mutu mah Buya lah duduak di muko. Jadi nan iko ko sia ko? Ah, batanyo tu, di ma Utbah duduak? Awak latakan di suduik. Latakan di suduik bagian ka muko, abih ko kalian duduak di muko maandokan awak. Ah, jadi, pokok musajik baisi. Latakan di muko, suduik. Ababek di muko. Lah tibo maso katiko, dimintak lai kapado buya kito mangaji, yaitunyo Buya Hasan Basri, dipersilakan. Nan Buya Hasan Basri ko makrifatnyo taruih kapado Allah. Sudah mukadimah, keceknyo, judul caramah kito pado malam kini, pakaro doso gadang. Ado iyo tu, ah, kecek Utbatul Ghulam. Ado iyo. Ah, sudah kito. Ah, kan iyo tu, ah. Kan iyo ambo nan ka dilapia tu, ah. Ah, padahal nyo dianduak ko juo, tapi dek Buya ko putuih makrifat e. Nyo bacolah pakaro karajo dibaco Utbatul Ghulam ko kasadonyo. Mulai daripado bajudi, sampai maliang, sampai minuman, lai doso-doso gadang. Tu kaji e. Sainggo manggetelah tubuah Utbatul Ghulam ko. Manggete tubuahnyo manahan. Karano nampak dek e narako lah dakek di muko e. Dek karano parangai nan buruak-buruak tu karajo awak. Kiro sadang manggete, Bobai marawuang dek Utbatul Ghulam ko. Manangihnyo, "Alah tu Buya, karajo ambo tu mah." Ndak tahan dek inyo marawuang. Akhirnyo urang mancaliak. Ui, ko kiro e ka musajik. Awak saumua iduik sakali ko manampuah musajik nampak awak baru ko. Iko kironyo. Tambah manangih, tambah kuaik Buya ko manyampai kaji. Narako jahanam, cek. Wah, tambah maluruang. Kiro e dek manangih manggete-manggete tahambuang. Lansuang malopek, tibo di kaki meja Buya ko. Nyo pacik kaki Buya Hasan Basri ko. Alah tu Buya, karajo awak tu mah saduo tu mah Buya. Narako lah nampak dek awak Buya. Alah tu, narako jahanam. Lansuang diharik dek Buya ko. Tambah kuaik nyo mangecek. Akhirnyo baa, indak tatahan ati, bagolong-golong, akhirnyo tibo Utbatul Ghulam ko di lua, tibo di picuran atok, manangihlah inyo tu di sinan. A nan kecek Buya Hasan Basri, padianyo lah inyo manangih. Kito mangaji. Lah sudah mangaji, urang pulang, Utbatul Ghulam sinan jo baru. Buya ko lah pulang lo, Utbatul Ghulam manangih jo baru. Akhirnyo tangah malam ka pagi, ujan labek ari, tibo aia ujan masuak ka talingonyo bagai. Kasiak masuak ka matonyo, nan inyo ndak mailak tetap juo manangih. Lah bakasiak wajah, lah masuak aia ka iduang, ampia-ampia subuah ka masuak, kalua di muluik Utbatul Ghulam ko. Ilahi, in qabilta taubati wa ghafarta hubati, fa akrimni bil fahmi wal hifzi, hatta ahfaza kulla ma sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi, akrimni bi husni sauti wan naghmati, hatta anna man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbihi wa in kana qasiyal qalbi. Ilahi, akrimni birizqil halali, warzuqni min haitsu la ahtasib. Itu nan inyo baco-baco. Ilahi, in qabilta taubati wa ghafarta hubati. Hai Tuhanku, jika Engkau telah menerima tobatku, telah mengampuni dosaku, fa akrimni bil fahmi wal hifzi, muliakanlah aku dengan paham dan hafalan. Hatta ahfaza kulla ma sami'tu minal ilmi wal Qur'an, sehingga aku bisa menghafal apo sajo nan ambo danga daripado ilmu dan Qur'an. Ilahi akrimni, wahai Tuhanku, muliakanlah aku. Bihusni sauti wan naghmati, dengan bagus suara. Hatta anna man sami'a qiraati, sehingga siapa saja yang mendengarkan bacaanku, yazdadu riqqatan fi qalbihi, bertambah lunak hatinyo. Wa in kana qasiyal qalbi, walaupun urang tu urang kareh hati. Walaupun urang ko urang kareh ati, tapi satadanga muluik ambo mangecek, lambuik ati. Ilahi, akrimni birizqil halali. Hai Tuhanku, muliakanlah aku dengan rezeki yang halal. Warzuqni min haitsu la ahtasib. Agiahlah aku razaki dari tidak disangka-sangka. Jadilah subuah masuaklah azan urang, dipacik khutbah ko dek urang. Barasiahlah tubuah dulu khutbah. Kok sumbayang samo jo kami bauduaklah. Bauduak Utbatul Ghulam. Solat subuh berjamaah. Sudah subuahnyo manangih yo baliak. Dibaco jo itu taruih. Akhirnyo kecek urang khutbah, pulanglah dulu. Mandilah dulu, tukalah pakaian, kok kamari, marilah baliak." Pai nyo pulang, mandi nyo, tuka pakaian, bauduak, inyo pai lo ka musajik tu baliak. Sainggo nyo ndak pulang-pulang, itu jo nan nyo baco. Akhirnyo baa, lah stabil dirinyo, urang maapa Quran. Urang nan mambaco Quran, inyo nan mandapek Quran. Urang nan mambaco kaji, inyo nan mandapek kaji. Pokoknyo, apo nan didanga e, langsuang lakek ka dalam ati e. Apo nan didanganyo, langsuang hapalnyo. Akhirnyo, Utbatul Ghulam ko manjadi ulama besar. Kelebihan baliau, sajak manjadi ulama, ndak panah mamasak. Nyo bukak tuduang nasi, cukuik nasi jo samba nyo makan. Sudah makan tutuik, nyo pai maaja. Pulang maaja, kok lapa baliak, dibukak tuduang, lah cukuik lo nasi jo samba baliak. Ndak panah-panah mamasak. Tu kelebihan baliau. Akhirnyo baa, baliau punyo murik batamu jo murik Umi Rabiatul Adawiyah, batamu murik samo murik, akhirnyo baa, dijodohkan Utbatul Ghulam dengan Umi Rabiatul Adawiyah. Namuah pulo Umi Rabiah ko. Ah, cubo bayangkan, pado adaik e mangko dapek hidayah Utbatul Ghulam, itu karano Buya Hasan Basri. Kan iyo ndak? Buya Hasan Basri tu bana datang ka Rabiatul Adawiyah, ditolak dek Umi Rabiatul Adawiyah. Samantaro Utbatul Ghulam, urang karengkang, pareman, karajo buruak, tapi hidayah Allah diberikan kapado baliau, ah, itulah jodoh Umi Rabiatul Adawiyah. Nah, jadi bantuak e urang ko ndak tantu na doh. Buliah jadi kini awak nan mangaji di siko, ah, bisuak-bisuak ko anak kito ko lai. Walaupun we kini santri baru, walaupun biaso sajo bantuak e, tapi kalau hidayah Allah tu lah ado, dibuekkan inyo rajin dek Allah Subhanahu Wa Taala. Dibuekkan inyo istiqamah. Dengan caro itu tu nanti, bisa lo mereka manjadi ulama besar. Amin. Allahumma amin. Ah, itu. Jadi, indak buliah putuih aso. Jadi, dek awak nampaknyo, kalau hidayah Allah ko, nurun ala nurin, yahdillahu li nurihi may yasha. Cahaya di atas cahaya, Allah tunjukkan kapado urang nan dikahandakinyo. Jadi, mahabbah, zikirnyo Allah, Allah, Allah. Kemudian musyahadah, itu adalah zikir rahasio. Zikirnyo hu, hu, hu. Musyahadah, memandang akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, awak samaso iduik ko dipandang dek awak jo mato batin. Allah itu batin, mako pandanglah dengan mato batin. Kalau batin basobok dengan nan batin, itu lebih nyato daripado nan nyato. Jadi, tolong tarangan mato batin awak, tolong diisi dengan zikirullah, insya Allah. Kalau kito lap camin ko, batambah tarang kito bacamin. Tapi kok dipadianyo bakabuik, kabua-kabua lo awak bantuak e dalam camin tu. Kan iyo ndak? Camin nan ka dibarasiahkan, camin makrifatullah. Bisa kito mangenal Allah dengan caro mahabbah dan musyahadah, kito barasiahkan. Bazikirlah la ilaha illallah, tingkekkan Allah, Allah, tambah dengan hu, hu, salurkan pernapasan ka ateh ka bawah, rasoan kito duduak dengan ujuik Allah, bagarak dengan gerak Allah. Tolonglah rasokan rahasio dengan Allah di dalam diri kito, kuaso Allah tu indak jauah doh. Di ma awak, di situ ado Allah. Lah yakin? Kan yakin? Yakin? Keyakinan ko lah nan dipunta di dalam diri kito. Jan dipajauah Tuhan ko. Jan dipajauah Tuhan jo awak. Nah, ado seorang murid sangaik sayang guru. Sainggo nan salokal tu iri ati ka murid ko. Baa mangko iko jo nan disayangi dek Buya, samantaro awak banyak. Kironyo Buya ko tahu nan salokal ko iri ati ka murik ko. Akhirnyo baa? Diagiah dek Buya ayam jantan murid ko saikua sorang. Diagiah pisau tajam ciek sorang. A kecek Buya, pailah kalua, dabiah ayam ko. Tapi jan nampak di nan lain. Dabiahlah ayam ko, tapi jan nampak dek urang lain. Satangah jam, baliak-baliak. Balarilah murid ko mambaok ayam sado e. Ado nan masuak dalam kamar mandi. Caliak di ateh urang ndak ado doh. Caliak kiri kanan ndak, diputa lihia ayam ko. Nyo dabiah tam, mati. Ado nan masuak dalam parak urang. Nyo caliak muko. Ayo ndak ado urang doh. Diputa, mati. Ado nan tibo di dapua amak e, gai. Amak wan sadang pai. Ah, tibo di dapua, tutuik pintu. Ayo ndak ado urang doh. Pijak ayam ko. Puta. Tak. Mati. Lah 20 minik, satangah jam, mambaok ayam matilah murid ko sado e. Kecuali murid nan disayangi dek Buya tadi. Anak murid nan disayangi ko, ayam iduik iyo nyo bao baliak. Lah bakumpua di dalam lokal, anak kecek Buya, lah badabiah ayam sadonyo. Alah. Baliak alah. Ado nak nan indak mandabiah, manunjuaklah murid nan disayangi ko. Awak Buya. Anak kecek murid, ah, caliak bantuak e tah. Sayang lo Buya ka inyo. Inyo karengkak. Lah daleh Buya manyuruah mandabiah ayam, anak wae ndak nyo dabiah dah. Apo mako sayang lo Buya ka inyo? Nan kecek urang banyak ko. Akhirnyo baa? Diimbau murid nan indak mandabiah ayam ko dek Buya. Nan disayangi Buya ko. Nak, siko dulu nak. Iyo, Buya. Baa mako sampai indak didabiah ayam? Karano Buya bapitua tadi, dabiahlah ayam ko, tapi jan nampak di nan lain. Kan itu nan kecek Buya. Iyo, lah ambo cubo masuak ka kamar mandi. Ka ambo dabiah ayam ko, kiro e Allah mancaliak. Nampak dek Tuhan. Sadangkan Buya lah bajanji, mangecek tadi, dabiahlah, pi jan nampak di nan lain. Kiro e Tuhan maliek. Kasudahan kalua ambo dari kamar mandi ko, ambo cari parak nan agak barimbo. Kiro e lah tibo sinan, pas buliah ambo ka madabiah, nan Tuhan hadir pulo di situ. Nampak lo dek ambo. Akhirnyo ndak jadi dah. Pai ambo ka rumah nan batutuik, lah ambo matian lampu, ndak ado baurang doh. Ambo cubo lo mamuta, buliah ka ambo dabiah, kiro e di situ Allah ado lo. Jadi kama ambo pai, nan Allah ko maliek, tu mangko ndak jadi ayam ko ambo dabiah. A nan kecek Buya, karano itulah nak, mangko tadorong sayang Buya ka dakek angkau daripado paja-paja nan lain. Kasudahannyo manangih, manangih murid nan lain. A nan ditangihnyo, kok takah tu bantuak e Buya. Kami lah ikhlas pulo Buya, kok tadorong sayang Buya ka dakek nan sorang. Iyo alun sampai kaji kami ka sinan lai Buya. Adek Buya, dek alah sampai itulah kaji anak ko, mangko gak tadorong sayang Buya ka inyo. Kok takah tu kecek kawan-kawan, lah ikhlas lo kami Buya. Ah, jadi nampak e baa, nan anak ko tauhidnyo kuaik. Kama nyo pai, nyo marasokan hadir keberadaan Allah tu di diri e. Sainggo apo nyo perbuat, inyo malu bantuak e mangarajoan, kalau ndak rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi awak lah banyak salah, lah banyak doso. Ah, di sikolah kito mangko, Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Banyak-banyak kito maminta ampun kapado Allah. Karano sadari jolah, wasu awak urang banyak doso. Kan iyo nak, ah? Insya Allah, Senin besuak kito zikir di siko. Sanayan besuak zikir sakali sabulan. Alhamdulillah, tapek lo Senin besuak, minggu partamo di bulan 2. Jadi, basamo-samo awak baliak, sampai manyampaian baliak ka kawan mano nan kurang tahu, nan pokok kito manghadiri, karano di zaman kini ko lai ko ubek kitonyo. Karano dunia ko lah tuo. Sabananyo panyakik nan tibo ko ubek e dak ado gai vaksin e dah. Ubek e baa? Tuhan Allah manyuruah bazikir. Sabuiklah namo Allah, hantaman kulimah kapado diri tu, insya Allah, dak talok dek wabah tu ingok. Ai ko karajo awak. Lah, itulah kaji dulu, ibu bapak. Mudah-mudahan berkah di kito nan basamo. Kemudian nanti rute kito ado Baiat Kubra. Kito ado maadokan Baiat Kubra nanti, insya Allah, hari Kamis juo, sebelum Kamis ciek lai ka puaso. Pokoknyo Kamih, tapijak Kamih tu puaso bisuak lai. Barati, baa namo tu? Kamih nan kaduo sabalun puaso. Pokoknyo sudah Kamih tu, puaso lai, sabalun itu Kamih e. Barati dari puaso etongan e, Kamih, duo Kamih nan tarakhir. Iyo toh? Kalau Kamis terakhir, sudah itu puaso lai. Barati duo Kamih terakhir. Di sinan nanti kito jago-manjagoan, kito di siko maadokan Baiat Kubra. Jadi, seluruh nan mangaji, nan mandanga kaji, iko seluruhnyo sekaligus baiatnyo nanti. Hari Kamih ka puaso, barati ciek Kamih sabalun puaso. Ka itu nah, Kamih nan kaduo terakhir. Kamih nan kaduo terakhir di bulan Saban. Barati Kamih duo terakhir di bulan Saban. Kalau andai kan ampek Kamih, barati Kamih nan katigo tu. Kok ampek Kamis, Kamis nan katigo tu. Di sinan tanggal ko lah nanti, itu nanti kito dikabakan. Iyo toh? Itulah dulu kaji kito. Mudah-mudahan ado berkah dan bisa kito resekkan ka dalam diri kito. Dan ciek lai, sadang elok juo sudah, supayo dunsanak nan ado di Padang Panjang, indak lamo nah tibo di rumah. Ka iyo nak, ah. Sabananyo tadi awak lai siap solat, langsuang mangaji, tapi kebetulan jamaah nan dari Padang Panjang banyak nan puaso, alun makan, kito agiah waktu dulu untuak makan. Ka iyo nak? Jadi mudah-mudahanlah yang silaturahmi seperti iko selalu ne kito jalin sampai akhir hayat kito. Kok lah bapulang kito kapado Allah, mudah-mudahan bisa lo diikuik dek urang nan tingga. Kan iyo nak? Sekian dulu dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.